Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм, сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑнасем Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем. Вячеслав Александрович Ендеров тата Георгий Борисович Матвеев. Сывлӑх сунатӑп сире. Сире те сывлӑх. Сире те сывлӑх. Черетлӗ кӗнеке кун ҫути курнӑ ятпа сире саламлатӑп. Шӑпах ун пирки калаҫма ыйтатӑп та. Чӑваш халӑх юмахӗсене, халапӗсене, легендисене тишкерекенсем сахал мар пулнӑ историнче. Шута илес пулсассӑн, Тови Кёнигсфельд, хушаматне те калама йывӑр, Миссарыш пулнӑ, Милькович пулнӑ тата та такам та пулнӑ. Паянхи кун та легендӑсене тӗпчекенсем пур. Вӑл шутра эсир, Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑхӗсен ӗҫченӗсем. Ҫак кӗнеке мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Ку кӗнекере мифологин нумай енӗсене кӑтартнӑ. Вӑл ку наука тӗрлӗрен мифсене пӗрлештерет. Космогони, антропогони, ҫын пулса кайни, тӗнче уҫлӑхӗ пулса кайни, ытти япаласен тӗнчи пулса кайни, ҫав шутра ӳсен-тӑран, чӗрчун тӗнчи тата ытти нумай енсем. Тӗнче вӑл малтан пулман, пулнӑ хаос, шыв, вут пулнӑ, ыттисем калӑпӑр, ҫӳлти тӗнче, ҫӗр пичӗ йӗркеленесси, аялти тӗнче пулса каясси вӑл каярах. Георгий Борисович, эсир калакан япаласене эпир халап-юмахсенче вуласа пӗлнӗ, анчах та ку кӗнеке ытларах ҫав халапсене тишкерни пулса тухать вӗт? Тишкерсе тата вӗсене пӗтӗмлетсе кӗскен ҫутатса панӑ ҫак кӗнекере. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех калӑр-ха. Ну, кунта тата калмалла вот, тӗнче уҫлӑхӗ ҫинчен, ҫӳлти тӗнче калӑпӑр. Унта ҫӑлтӑрсем, хӗвел, уйӑх, вӗсем мӗнле пулса кайнӑ. Вӗсемпелле ведь пирӗн питӗ этемӗн пурнӑҫӗ ҫыхӑннӑ вӑйлӑ. Эпир халь те ӗненетпӗр вӗсене. Вот калапӑр, ҫӑлтӑр ӳкнине курсассӑн такам вилчӗ тесе. Кашни ҫынна хӑйӗн ҫӑлтӑрӗ пур ҫут тӗнчере. Кӑна эпир, чӑвашсем, ӑнланатпӑр, анчах та чикӗ леш енчи ют халӑх ҫыннисем ҫакна ӑнланмаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсен чӑваш халӑхӑн тӗнче курӑмне, тавра курӑмне ӑнланас тесессӗн, ман шутпа, ҫак кӗнекене тытмалла та вуламалла. Чи сахалли, калӑпӑр, ӳркенмесӗрех уҫса пӑхам. Сӑпка. Эпир пӗлетпӗр, мӗн вӑл сӑпка. Вӗрӳҫӗ суруҫӑ. Е унта ар ҫури тейӗпӗр. Вот ҫак ӑнлавсене эсир ӑнлантарса, тишкерсе, тӗпчесе паратӑр ҫак кӗнекере. Тӗрӗс калатӑп-и? Тӗрӗс. Вӑл, Мальвина, халӑх ӑнлавӗнче ҫак пулӑмсем мӗнле пулса кайнине ӑнлантаракан сӑмахсем, сӑнарсем вӗсене вырӑсла ҫырса панӑ тата танлаштарса вот кӗскен пухса пуҫтарса панӑ япала пулать. Ну, паллах, унта малтанхи пайӗнче ҫак чӑваш мифологийӗ, мифӗсене тӗпченин историографи те пур, кун-ҫулӗ тетпӗр ӑна. То есть мифологи вӑл хӑйне май ӑслӑлӑх та тата ҫак текстсен, мифсен пуххи те. Вот ҫакнашкал ӑнланса вулакан патне илсе ҫитерни ҫак пирӗн института хисеп тӑвать тесе шутлатӑп. Кунта 270 поняти, сӑмах. Ӑнлав. Ун умӗнче тата тепӗр тӑватӑ статья. Акӑ вот эсир ӑнлавсем пирки калатӑр. Арҫури тени, ӑвӑ, ӑншӑрт, ӑрӑмҫӑ, хӑрӑмҫӑ, ӑрӑмӑҫ. Пире чӑвашсемшӗн вӗрӳ суруҫӑ тӗслӗхрен калӑпӑр. Ҫак ӑнлансем вӗсем ӑнланмалла. Апла пулсассӑн тата эсир кунта вырӑсла ҫырса пыратӑр, вырӑсла ӑнлантарса паратӑр. Апла пулсассӑн ют халӑх ҫыннине ӑнланмалли тишкерӳ ӗҫӗ пулса тухать ку. Тӗп-тӗрӗс. Унсӑр юрамасть. Эпир ведь вӗсемпе танлаштаратпӑр, вӗсен ӗҫӗсене эпир тишкеретпӗр. Пирӗн пӗлмелле чӑвашӑн хӑш халӑхсемпеле пӗрпеклӗхсем, хӑш халӑхсемпе эпир тахҫан пӗрле аталаннӑ, Кӳршӗлле пурӑннӑ, маларах чухне, да, хутшӑнса пынӑ, маларах чухне, каярахри вӑхӑтра вӑл мӗнле пулса пынӑ ҫав ҫыхӑну. Ҫавӑнпа та ытти халӑхсемпеле сӑнаса, тишкерсе тӗпчени вӑл питӗ усӑллӑ, тӗшши он пысӑккӑ. Ҫавӑнпа вырӑсла кирлӗ. Вӗсем те пирӗн кӗнекесене вуламалла, тишкермелле, усӑ курмалла. Пӗрпеклӗхсем нумай тупрӑр-и? Шуйттан ман шутпа кирек епле мифологире те пур. Ну, калаҫма ирӗк парсамӑрччӗ, Мальвина. Эп тата мӗн каласшӑн? Чӑваш калать, хӑлхапа илтни лайӑх япала, куҫпа курни тата лайӑхрах тет. Ҫавӑнпа телекуравҫӑсене кӗнекен хуплашкине кӑтартса илесшӗн. Тархасшӑн. Куҫпа курччӑр. Акӑ ҫак кӗнеке вӑл. Тиражӗ мӗнлерех-ха? Тиражӗ... Пин экземпляр. Пин экземпляр ытларах вулавӑшсене ӑсанмалли, вӗренӳ пӗлӳ ҫурчӗсене ӑсатмалли кӗнеке пулса тухать-и вӑл? Камсем валли ҫак кӗнеке? Тӗп-тӗрӗс, эсир тӗрӗс каларӑр. Чи малтан, паллах, вӗренекенсене валли, ну, пур интересленекен ҫын валли те ҫак кӗнеке. Туянма пулать кӗнеке лавккинче, вулавӑшсенче пулать, саланать вӑл республикипех. Тен, ку кӗнеке тиражӗ ҫитмесессӗн татах кӑларма пултараҫҫӗ пек пире сӑмах пачӗҫ. Вот папӑр. Кӗнеке хуплашкинченех паллӑ, паха та пӗлтерӗшлӗ япала пулни. Хулӑнӑшӗ те пур. Тӗшши те пур пек туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн кунта питӗ пултаруллӑ, питӗ паллӑ ҫынсем ӗҫленӗ. Асӑнса тухар-ха вӗсен ячӗсене. Ку кӗнекене хатӗрлекенсен ушкӑнӗ пысӑк, вӑл вуннӑ автортан тӑрать. Ну вот эпир Вячеслав Александровичпа иксӗмӗр, унсӑр пуҫсӑр Егоров, Леонтьев, Сергеева, Антипина, Щербаков, тата ыттисем те институт ҫыннисем анчах мар. Истори, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗсем кунта вулатӑп та эпӗ. Нумай ӗҫленӗ ку кӗнеке тӑрӑх? Паллах, ну, тӗрӗссипеле ҫак ӗҫ вӑл вунпӗрмӗш ҫулта анчах пуҫланман. Ун чухне эпир тунӑччӗ словник. Словник ӗнтӗ вӑл мӗнле сӑмахсем кӗмелле, ун тытӑмӗ ҫак справочникӗн. Кайран ӑна сӳтсе яврӑмӑр, тишкертӗмӗр, специалистсене чӗнтӗмӗр, вӗсем пулӑшрӗҫ пире тата консультаци пачӗҫ. Вот калӑпӑр унта Егоров Николай Иванович, Трофимов Алексей Александрович, Родионов Виталий Егорович, вӗсем мифологи темине тахҫанах тӗпчеҫҫӗ. Вот вӗсен уйрӑм статьясем, кӗнекесем пур. Вот, унтан тепӗр икӗ ҫул иртсессӗн, 15-мӗш ҫулта эпир пуҫларӑмӑр хатӗрленсе ҫитнӗ хыҫҫӑн пиллӗк, ну, тӑватӑ-пилӗк ҫул ҫине тӑрса ӗҫлерӗмӗр. Вот кун ҫути курчӗ вӑл халь кӗнеке. Хамӑр телекуравҫӑсене ӑнланмалла пултӑр тесе вуласа хӑварам-ха. Тӳркӗлли. В чувашской мифологии божество, покровитель домочадцев и рода, дух, живущий в хозяйственных строениях, заброшенных домах и пустырях. Ҫакӑн пек йӗрӗхсене ӑнлантарса панӑ тата ытти усалсемпе ырӑсене асӑнса хӑварнӑ пулать. Ҫапла-и? Ҫапла. Пихампар, притчак, тупа, хам та пӗлместӗр себе. Ну, эсир каларӑр паҫӑр шуйттан ятне асӑнтӑр унта, ӑвӑ терӗр, ама унта. Паллах, ку сӑнарсем, вӗсем Вӗсене эпир чӑвашла панӑ, кайран хӑвӑрах вуласа патӑр та вырӑсла ӑнлантарни пур. Танлаштарса. Вот пирӗн чӑнах та кунта тӗрӗк халӑхӗсенчен эпир тутарсемпе пушкӑртсен мифологине илсе танлаштарнӑ тата Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи финн-угор халӑхӗсен ҫармӑссен, мордва, удмуртсен мифологийӗнчи ҫак пирӗн чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсене мӗнле сӑнар тӳр килет? Вот вӗсемпе танлаштарса ҫывӑххӑн калатса, палӑртса хӑварнӑ. Ак сирӗн сӑмахсене халь ҫирӗплетсе хӑварап тӳрех. Персонаж Куйгӑш известен в мифологии мордвы и мокши. Унта тата асӑнса хӑваратӑр Вечор в марийской мифологии. Питӗ анлӑ, питӗ вак-тӗвексене шута илсе тӗпченӗ япала. Хӑйне май ҫав тери пысӑк ӗҫ пулчӗ. Кунта пирӗн каласа хӑвармалла пирӗн эпир модератор тетпӗр, вӑл пирӗн ертӳҫӗ, ҫак тӗпчевӗн проект ертӳҫи, пирӗн вӑл пирӗн хамӑн институт директорӗн ҫумӗ Николаев Геннадий Алексеевич. Вӑл пире ӑслӑ шухӑшсемпе те, сӗнӳсемпе те тапса, хистесе, пулӑшса пырса ҫакнашкал паха материал патне илсе ҫитерчӗ. Ман тепӗр хут ӳркенмесӗр таврӑнас килет ят хушамачӗсене асӑнса хӑварас килет. Сергей Щербаков, Евгений Сергеева, Виталий Родионов, Антонина Мордвинова, Геннадий Николаев, Владимир Милютин, Георгий Матвеев, Алексей Леонтьев, Петр Краснов, Виталий Иванов, Вячеслав Ендеров, Дмитрий Егоров, Анна Антипин ӗҫленӗ ҫак кӗнекепе. Кунта пирӗн ҫакна каламалла. Хушса панисемсӗр пуҫне пирӗн кунта тата тӗрлӗ тӗслӗ картинӑсен Да. Авторӗсем пур. Вӗсене хатӗрлекенӗ ҫак ӳнер пайӗнче ӗҫлекен ӳнер енӗпе ӗҫлекен Антонина Ильинична Мордвина. Вот телекуравҫӑсене кӑтартма пултаратпӑр. Питӗ хитре картинӑсем, ӳкерчӗксем. Кунта Миттовӑн та, Спиридоновӑн та, Немцевӑн та, Юхтарӑн та, Праски Виттин ӳкерчӗкӗсем. Илем кӳнисӗр пуҫне тата вуланине ҫирӗплетсе хӑварма май параҫҫӗ. Ҫапла, тӗрӗс асӑрхарӑр. Ман шутпа, эсир утакан аслӑ ҫулӑн ку черетлӗ утӑмӗ. Малла мӗн кӗтмелле сирӗнтен? Эпир халь хатӗрлетпӗр. ятарласа монографи. Ку справочник вӑл популярный, халӑха ӑнланмалла. Ну, ансат чӗлхепе ансат чӗлхепе ҫырнӑ. Тепӗр халь пирӗн умра тӑракан тӗллев вӑл монографи хатӗрлесси. Вот унпа халӗ пӗр ӗҫлеме пуҫламан-ха. Малтан ҫыратпӑр уйрӑм ӗҫсем, статьясем. Мӗрсесен пирӗн тумалла апробаци, тишкермелле. Кайран эпир картне ларса пӗтсессӗн, ӑнланса ҫитсессӗн, мӗн пысӑк чӑваш мифологи, вара кӑларасшӑн монографи. Пысӑк тӗпчевсем. Пысӑк тӗпчевсем, пысӑк ӑслӑ ҫынсем валли. Ӑслӑ шухӑшлӑ пысӑк тӗпчевсем пулмалла. Вӑл малашлӑхри ӗҫ. Тавтапуҫ сире паянхи калаҫушӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑнасем паян Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем Георгий Борисович Матвеев, Вячеслав Александрович Ендеров пулчӗ. Эпир нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ кӗнеке пирки калаҫрӑмӑр. Ун ячӗ «Чувашская мифология». Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.